failló no failló, zeét madrasar hátere, dinor hátere, koumor fuaindor elómor torokkir hátere. Aijja eto mehénnot hoctho gorí baade emtahánor mazé córik óiye de yíanor mazé madrasar fokkóttu onorálla tehe dilor sáte cúkuriya. Titiya nombor mazé ar zedún musaidin báin ókkol asé, añárar madrasar zedún musaidin báin ókkol asé, zetará añárar madrasar hár thaim, hár wokto hóbor giri goré, añárálla buli óre dua hári goré. Ítarar añára bicí cúkuriya gorí, sáte sáte ítaralla buli añára duaó gorí. Te alhamdulillah, añára ekkán bicí hoctho dukkór bicói. Añárar madrasat bajet háli onor zoriya aijja añára fuaindóre kama hókko tibil di no fari. Yíanolla buli añára fuain beggún córik gorí no fari. Toi incállah dua goríyum añára Allar hañsé, añárar madrasat zedún tibil ókkol ofuron asé, hín furoibólla. Aró madrasa ziín bañdá forer, ín bañdí faribólla, zettór añáráttu zaga lager, ettór zaga óibolla, añára Allar hañsé bicí bicí dua goríyum. Ar añárar musaidin báin ókkolore ekkán aros goríyum, Allar waste honikka héndilla maa bafor isol sóobolla, héndilla nizor tejarar mazé borkot óibolla buli óre, onorá zodi faron, madrasa Sadikiar mazé 10cán ba 15wan tibil zodi onorá di faro zodi gile, koumor fuainde bicí cúndor gorí elóm añára hásil gorí faribó. Ítarattú edún zamela noóibo. Aijja añára eçé eskulor zetará fuain córik óiye, madrasar háctun lóti loiyóre, ar eskulor kelas 9 lóti loiyóre córik goijjí. Toi añáráttu tibil no tónor zoriya aró boóut fuain ókkol emtahánor mazé aijja córik gorí no fari. Etolla onorár hañsé yían añárar madrasar ustad ókkolor fokkóttu aros, onorá zeddúr fare eddúr añárar madrasare taawun goríba. Allah taala onorár duniyaitou dibo, ahératou dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ولقد أرسلنا وما